Tapos sa mga naghahanap ng crank na carbon, meron pa rin po tayong BMW. Yan, yan. Uy, BMW. Size 27.5. Yan, for only 5,500 pesos na lang po Sobrang para sa inyo. Pugi-pugi, boss bricks. No, cute siya, no? Ayan, Full no? carbon po yan. Gandang mga boss. kulay, oh. Ay, carbon yan, boss? Opo, Carbon na pala to. Opo. Tapos ito pa, sir, oh. Alloy yan, alloy. Cube, yan. Cube. 2.5 na lang po yan. 2,500 Ayan, pesos. Benzo Dexter. 2.5 na lang din po. 2,500. Yung Wow. rider natin, yan, 2.5 na lang din po. 2,500 Opo, pesos. si Benzo Wing. Mayroon pa, oh. Benzo Wing, yan. Binswing. 2.5 na lang din. 2,500 Yan pesos. po, yan, si Evo. Evo. 2.5 na lang din po yan. Ito po, Grabe. Benzo Wing na kulay blue. Yan, 2.5. 2,500. Ang dami palang ano, boss, no? Model ng ano, boss, no? Ng Benzo. no? Yes po, pero basta lahat ng Benzo ko, 2.5 na lang po para sa Regardless inyo. sa anong model, boss. Yes